Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олатай өләсәйләр, бишек йырдарын көйләүсе моңлы йәндәр һәм үз кулдары менән бишек эшләүсе осталар. Без Наза кызым менән һеҙҙе аҙна һайын бишек конкурсының финалына үтеүсе таланттар менән таныштырып барабыҙ. Йырсы, осталарыбыҙ күңеленә яҡын бер башҡорт һүҙе әйтә. Аҙаҡ шул һүҙҙәрҙе ҡулланып, өр-яңы бишек йыры яҙҙырабыҙ. Башланыҡ! Бишек конкурсына республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йорт телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Ҡыҙҙарын иркәләп, ҡәҙерләп кенә үҫтерә бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүсе Илмир Юлдашбаев. Ҡурсаҡтарын йоҡлатырға бер иштән матур карауаттар эшләп биргән уларға. Атайҙарының ҡулы оҫта булғас, Зөлхизә менән Заһиҙәгә рәхәт. Мин бишек конкурсына бына ошондай сәңгелдәктәр эшләгән процессты видеоға төшөрөп ебәргән инем. Ҡыҙлар бында Өфөлә йәшәгәндә үҙҙәре эленеп торған сәңгелдәктә ятманылар. Ошондай үҙләренең ҙур карауат сәңгелдәге бар. Улар уны сәңгелдәк дип атайлар инде. Шуға ла мин ошондай формала эшләргә булдым. Илмир Юлдашбаев, Өфө ҡалаһы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы 1000 саҡрымлык юл беренсе аҙымдан башлана. Алтын ҡуллы, оҫта ҡуллы булыуы менән беҙҙе ҡыуандыра, бигерәк тә балаларын, ҡыҙҙарын. Уның шул ҡыҙҙарым тип сәңгелдәктәр эшләүе, ҡыҙҙар әленән үк шундай хәстәрлекле булыу, ҡурсаҡҡа ҡарата. Улар шул ҡурсаҡты ныҡ ҡарайҙар. Иң беренсе эшләгән эшем ҙур ҡыҙыбыҙ Зөлхизәгә 1 йәш тулып саҡ ҡына үткәйне. Ул инде атлай башланы, ҡыҙыҡһыныу артты, төрлө ерләргә үрмәләй башланы. Шунан һуң мин уйланым инде уға шведская стенка, швед стенкаһы эшләргә. Эргәһенә үҙе генә айырым тормаһын тип ағастан бәләкәс кенә өй эшләнем һәм үрмәләргә аҫылмалы баҫҡыс эшләнем инде. Бөгөн мин ҡыҙҙар өсөн ҡурсаҡ өй эшләнем. Уны иң тәүҙә уйланым. Эскиз уйлар алдынан 3D моделен эшләнем компьютерҙа. Ҡағыҙға эскизын һыҙып алаһың һәм инде ниндәй таҡта, ниндәй размерҙа кәрәк икәнен һыҙып алып, магазинға алып барып, таҡта һатып алып, үҙҙәрендә үк ҡырҡтырып алып ҡайтырға була, төрлө размерҙа. Ағастар менән генә түгел, ғөмүмән нимәлер эшләү, нимәлер ижад итеү миңә оҡшай. Был балалар кухняһын эшләү идеяһы инде икенсе ҡыҙыбыҙ тыуғас, уға 1 йәш булғанда идея тыуҙы. Магазиндарда ҡараһаң, улар ныҡ ҡыйбат. Мин инде арзаныраҡ хаҡҡа эшләнем. Һәм дә минең эшләгән кухняның функциялары күберәк. Һәм дә пландар бар инде артабанда модернизациялау. Ҡыҙларға ошондай ағастан йәки башҡа нәмәнән әйберләр эшләй башлау менән улар минең төрөлә өйрәнәләр. Атай, нимә эшләйһең дә, нимә эшләйһең дип һорайҙар бит инде. Ә мин уларға баштан уҡ әйтмәйем нимә эшләгәнемде. Уларға сюрприз эшләгем килә. Эшләйем, йөрөйөм, бер нәмә эшләйем, үҙемә кәрәкле нәмә эшләйем дип әйтәм. Шунан һуң әҙерәк һөлләһе, силуэты килеп сыға башлаһа, улар үҙләре беләләр. Үҙләре таныйҙар нимә икәнен. Шунда улар ҡыуана башлайҙар, эргәлә һикереп йөрөйҙәр. Һәр бер үтенестәрен аталары үтәп тороуҙы улар өйрәнеп тә киттеләр. Улар хәҙер менә кибеттәрҙә йөрөгәндә, әсәй, атай, һатып ал тип түгел,
Атай, һин дә безгә ошондайды эшләп бир әле, дип улар хәзер шулай итеп һорайҙар аталарынан. Илмир буш вакытын кыздары менән үткәрергә тырыша. Бергәләп кубик, рубик йырга ярата улар. Атайдарына карата кыздар бик нык хөрмәт менән карайдар, бик нык яраталар. Атай улар өсөн бөтен дөнья. Афарин, кызым, молодец. Шәп һөйләнең. Мин һине яратам, атай, мин һине яратам, әсәй дип күп тапкыр әйтәләр, көненә улар 100 тапкыр кабатлый алалар. Шуныһы бик куанычлы. Үҙеңде яки балаңдың тәрбиәһен күргең килә икән, ул мына балалар көҙгө кеүек. Беҙҙе улар сағылдыра. Беҙҙең тәрбиә балаларыбыҙҙа. Улар шундай селтәр. Шуға тырышып эшләгеҙ әле. Мин бишек ярына ҡот дигән һүҙҙе тәҡдим итәм. Ҡот ул шундай мәғәнәле һүҙ дип уйлайым мин. Сөнки өйҙөң дә ҡото була, кешенең дә ҡото була, әйберҙәрҙең дә ҡото була. Минең уйлауымса, өйҙөң ҡото ул әйберҙәр, техника алып ултыртылған әйберҙәргә түгел, ә унда йәшәгән кешеләр, бигерәк тә балалар өйҙөң ҡото. Атайлы бала арҡалы. Ҡыҙҙарының бар хыялдарын да еңел генә итеп тормошҡа ашырып, ҡорған донъяһын ҡотло итеп йәшәй белә Илмир Юлдашбаев. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында ҡатнашыусы Айлина Ҡаюмованы талапсан жюри ағзалары бер тауыштан финалға үткәрҙе. Бәләкәй генә ҡыҙыҡайҙың бар булмышы моңдан ғына яралған һымаҡ. Айлина Ҡаюмова, Өфө ҡалаһы. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы һәр көндө яңы йыр өйрәнергә. Бишек йыры беҙҙең халыҡта, мына башҡорт халыҡ йырҙары как ария һымаҡ дип ҡабул итәбеҙ. Бишек йыры ла шул балаға тыуғандан уҡ ишетелгәс ошо моң. Миңә ҡалһа шуға беҙҙең мына башҡорт балаһы шул тиклем моңло булалар тип. Айлина бәләкәй саҡтан ул тик йырларға яратты. Уянып етмәй уже йырлай башлай. Бишек йыры атайым мене, әсәй мене өйрәтте. Был йырҙы Зөбәржәткә йырлайым. Тулған ай сыҡты өйөнән, яҡты көмөш түшәне. Төн етте һине йоҡларға, ваҡыт инде үткәне. Әлибәу ҡыҙым, түштәрең татлы булһын, һинең яҡты өҫкәйеңә йондоҙҙар һипһен нурын. Әлибәу
aktı yüzgeyene, yıldızlar hiphen nuran. Sırlı eki dünyahı, gelir yine konakka. Alıp gider ul kızımızı, seyahatke yırakka. Elibe o kızım, düşlerin tatlı bulhun. Элегилектен биздин битинде ата бабайдар баланы бишикке алгандар. Бишиктеги бала бишикке түрлене дегенди, мына мен үзүм аңлайм. Ошу бишикте ятканда келип баланын ыргасына барып карайың битинде. Ога ниндейдир айтып кетең, "Эй матурым" деп, ниндейдир хөнөр да берең. Балки ошу бишикте яткан меле ол айтайык туугандан алып ничелер айга теклим битинде. Ошу арала баланын теге үсүшү күзөтүлөт деп ойлойм. Бишикте бөлгөндө ол нисиктер кирбелдирип, ошо бишик моңуна бала оюп да кете битинде. Шунун менен бирге унисиктер көңүлү тынычлана, ырганда ким барлыгын хиде тоя битинде. Өзү туранда хастарлык тоя. Кыздарым бәләкәй сакта мин үзем бәүттем, үзем сәңгелдәкте эшләнем һәм теге менә гимнастический шар була бит инде. Шунда ултырып бәүттем. Бишик йырдарын үзем йырлай торганым һәм һәр менә эшләгән арияларда нидәрде шунда йырлап йоклата торганым инде. Бына әйтеләр бит бишик йырын әсәйдәр йырларга тиешле. Безнең ата йырсы булгас, минең ике кызым да атаһының ошо йырлык косагында үстеләр. Айлина концерт коерга ярата. Атаһы менән әсәһе, апайы һәм бесәйе Әйшә иң тогры тамашачылары. Башкортстан, һин һөекле газиз ер, халкы безнең изге ватаны. Салуралдан халка бар тарафка, туган илдән тыныс алтаңы. Дан һиңә Башкортстан. Айлина кызым, ул нисектер һәр вакыт ниндидер бер дөньяла йөргән һымак үден. Бына уңа әйтәң, Айлина тиң, уга хәбәр һөйләйң, митем ишетмәйһең тагы тиһәң. Мин бөтендә ишетеп йөрәйем инде, ә үзе һаман да көйләп йөрөй. Төрле телдә йырларга ярата. Француз телендә, итальян телендә. Менә стильде аңлай белә. Шуныһы вот кызык дип әйтәйин икән. Шуннан атаһы кайтала бына партитураһын алып, уга яңа роль бирһәләр, шуны атаһы өйдә өйрәнә башлай бит инде. Караһаң, Айлина шуны унан алда ятлап йырлап йөрөй. Мин кыздарымды бик нык иркәләйем. Һәм улар әҙерәк шашып та китәләр. Шуңа әсәһе әҙерәк миңә лә тәрбиә бирә. Һәйбәт атай кыздарына карата. Шул тиклем матур мөгамәлә итә ул. Алтындарым, Аллам биргәндәрем дип ярата уларны. Мин өйдә булһам да, атай дидер миңа. Айлина бигрәк тә бына атаһына нык ылыга, машиналар уйнарга ярата, атаһына хоккей, шашка уйнайдар мол. Бына уның нисектер малайдарса шул ни бар. Әмма ләкин кайһы бер осракта Алим аны өйрәтергә булып китә. Бына бында дөрес йырламаң, шул заманса музыкалар тыңлаң да ыңгырашаһың, тын менән йырлар кирәк тиһә.
өйрәтмә, мин үҙем беләм дип шайтып карышып та китә. Шуннан икәү һүҙгә килешә, уларҙы яраштырырға тура килә инде. Мин атайыма оҡшағанмы, әсәйемә оҡшағанмы. Мин йырлайым да йырлайым, ай мине йырламайды. Ай мин йырлайым. Бергә сәйәхәт итергә яратабыҙ. Күп беҙҙең балалар шулай беҙгә гел генә ҡойроҡ һымаҡ тағылып алалар да, беҙ бына иҫләмәйем, бер ваҡытта ла ата-әсәйҙәргә ҡалдырып киткәнде, туғандарға уларҙы ҡалдырып киткәнде. Балаларҙы үҫтерергә бергә үҫтерер кәрәк. Тормошто шатланып йәшәр кәрәк. Бишек йырына бәхет һүҙен тәҡдим итәбеҙ. Сөнки бишек ул бәхет һүҙе менән ныҡ бәйле тип беләбеҙ. Бәхетлеләргә ошо бишекте тибрәтергә яҙа. Бәхетле кешеләр бишекте өйҙәренең түренә эләләр. Һәм ғөмүмән балалар бәхет бит ул. Һәм һәр өйҙә ошо бишек йыры яңғырһын, һәр ғаилә бәхетле булһын дип теләйбеҙ. Айлина Ҡайымова яңы бишек йыры өсөн бәхет тигән һүҙ тәҡдим итте. Бик матур һүҙ. Айлинаға бәхетле тормош теләйбеҙ. Киләсәктә донъя сәхнәләрендә алҡыштарға күмелергә яҙһын. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе Бишбүләк районының Ҡасҡын ауылы ынйылар фольклор ансамбле айырым иғтибарға лайыҡ. Шул тиклемдә берҙәм, татыу, дәртле улар. Ҡасҡын ауылы ынйылар фольклор ансамбле. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы Йәшәргә лә әле йәшәргә. Менә шу ынйылар төркөмөн инде ойоштороп, төркөмләп, эштәребеҙҙе башҡарып, район күләмендә дә ҡатнашырға тырышабыҙ инде. Республика күләменә бик сыҡҡан юҡ ине әле, менә башлап сыҡтык беренсе тапҡыр. Конкурс булаһын ишеткәс, үҙебеҙ йыйылып һөйләштек. Кем ниндәй йыр табала? Сара Ғабдулла ҡыҙы, беҙҙең үҙебеҙҙең руководитель ынйылар группаһының. Нәсимә берәр йыр үҙең уйлап ҡарале дип. Үҙем әҙерәк шиғыр юлдар яҙғайым, бик оҡшап итмәне үҙемә. Шунан инде беҙ китаптан эҙләнек. Йырҙар китабынан бишек йыры тигән йырҙы таптыҡ та, беҙгә оҡшаны был йыр һәм конкурсҡа ебәргә булдыҡ. Ойҙа йоҡлай һине күрмәй йоҡлап алам йөрәгем. Уйнай, уйнай ары бөтөң беҙҙән берем терәгем. Уйнай, уйнай ары бөтөң беҙҙән берем терәгем. Тыша елдә тынған инде, ҡоштар күптән йоҡлаған. Йоҡлап алам, алһыу алмам, зур үсәрһең йоҡлаһаң. Йоҡлап алам, алһыу алмам, зур үсәрһең йоҡлаһаң. Бишек йыры ул бик файҙалы. Балаларны беренсенән тынысландыра, икенсенән һөйлө, моңло булып үтергә ярҙам итә. Мин инде фельдшер булараҡ шуны әйтәсем килә инде. Нерв системасы ҡаҡшаған балаларға бишек йыры бигерәк тә файҙалы дип уйлайым мин. Доға уҡып эш күргән кеүек итеп ҡабул итә инде алар. Һаулыҡ тураһында оноторға ярамай Тезәри апай. Тын юлдары өсөн бик шәп күнекмәләр тәҡдим итә.
Үттердем, 4 бала үттердем, 3 малай бір қыз. Бүтәһе дә бишектә үттеләр. Шул бишектә тагыла хиге дигән сәрем үтте. Беренче малайыма гына булды да, шуннан бишекне биреп тордык. Кемгәдер шул ки гаип булды да, шуннан бишек кызым белән төпсек улыма эләкмәде. Менә әле кызым бәләкәсте алып киткәс, бишеккә кайсы алып куйдым. Үзе өйдә булмаһа ла, бала кайда булса да йоклаһа да, бишеге аны тынычландырып көтеп тора. Элек өләсәемдән калган бүтү бар. Шу бүтү ул дуга ятылган үсмәеш итеп тегелгән бәләкәс кенә үсмәеш ул. Шул үсмәеште өләсәемдән алып калган. Әсәй миңа бирде. Мин хәзер шул балаларны үстергәндә дә шул мендәрләрендә бүтүне тегеп куям. Өс таган таймас диләр. Зәрия, Сара, Нәсимә апайдар һәр вакыт бергә тормыштың ямен күреп яшәйләр. Әле вакытта мин өлкән энҗелар группасыннан башка балалар төркеме белән дә эшләйм инде. Гороскоп буенча өчебез дә водолей. Менә бер-беребезгә охшаганбыз характерларбыз һәм бер-беребезне аңлайбыз. Без һәрбер эшне менә өчебез дә бергәләшеп эшләргә тырышабыз инде. Менә озакламай кадимәсенә Сараларга барабыз бит инде. Без анда күмәкләп кат тазартабыз. Шуннан Нәсимәгә барабыз инде кат тазартырга. Шуннан сугымнар суябыз бит инде бер-беребезгә ишәге юарга. Оныкларыбызны яратып туеп булмай. Һәр көнне менә кискелек йокларга яткач, бер-беребезгә инде без тыныч йокылар теләп, голосовой сообщение белән мин аларга бишек йырларын йырлап ибәрәм. Кызымдан кыза кайткан һәм миңа төрле хүрәттәр, открыткалар үзе яһап кулы менә кайта. Әле Алатаһының туган көндә кайттылар, ә ул миңа дә бүләк эшләп кайткан. Янсәрләрем икәү генә әле. Кызымның олуылыгына 7 яшь тулды, бәләкәйсенә әле 3 гына булды әле. Аларны да һөеп туя алмайм инде, шатлыгымнан исемә сыймай. Тормыш иптәшем Гыйлфан да балаларны тәрбияләшергә, ярдәм итәргә тырышты инде. Ул һәр вакыт эштә булса да, мин инде Гыйлфан вакытыңны бүләм, әйдә әле монда киреп баланы тирбәтеп, я ашатып алар дигән йөгереп керә торгайны. 40 якта таралып ятса да, ярдәм итәргә тырыш. Күңелле итеп, дәртле итеп, матур итеп, йырлап, менә шулай итеп яшәйбез инде без. Шу бәләкәй генә авылда 3 килен, 3 яктан инде без шулай табышканбыз. 30 елга якын бергә эшләдек. Бер зданиедә алар күрше генә булып эшләделәр бит, алар мәктәптә, мин бу якта. Менә без үзебезнең фольклор ансамбленә белән бергә эшләй башлаганнан бирле мин инде өйдә утырганым юк. Шул дәврдә инде миңа иптәшем тагышып китәсеңме дип әйткәне бер вакытта да булмады. Чөнки инде күрә без эшләгәстән инде авыл ямьләнә, матурлана, һәм кешеләр дә илегеп клубларга йөри башлайлар. Ансамбльгә кушылып, безнең белән бергә сыгыштарга йөри башландылар менә соңгы көннәрдә.
яңа бишек йырына мин бишек дигән һүҙҙе тәҡдим итәм. Сөнки бишектә бала 5 төргә төрләнә. Ынйылар фольклор ансамбле Каскын авылының биҙәге. Бер генә сарала уларһыҙ үтмәй. Ауылдың рухын йәшәтеүсе ансамбль тиҙәр уларҙың хаҡында. Бишек конкурсы финалына үтеүселәрҙән өр-яңы бишек йырына 3 һүҙ өҫтәлде. Ҡот, бәхет, бишек. Бишек йырҙары бала өсөн иң яғымлы көй ул. Ошо көй аша бала әсәһенең бөтә наҙын, яратыуын тойоп үҫә. Бишек йырҙары тынмаһын. Ә беҙ Наза ҡыҙым менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар. Әйҙә,